Awe den cuadro di Dia di Betico mi a bishita Scol Kinana Corrado Coronel den klasnan 5, dos klas 5 cu mi por a duna un charla di e bida di Betico, e logronan di Betico, e lucha di Betico. Mi a gradici meneer Frank y docentenan tambe pa a acompaña nos y a duna nos e oportunidad aki. Mi tin cu bisa cu e alumnonan ta hopi bon informa, nan conoce hopi detaye, so mi mes a haci nan varios pregunta y esey ta laga mi cu un satisfaccion grandi pasobra mi sa cu nos muchanan sa kico tur Betico a haci y dicon tin un dia liber pa Betico, dicon nos ta dedica asina tanto atencion na dje. Esey ta importante pa nos laga como legado na nos muchanan tur locual cu Betico a nifica pa nos, pa asina nan tambe por sigui cargu'e. Y e no ta djis pa nada, pero mi ta convenci cu mas nos muchanan sa di Betico, mas nan sa kico tur el a haci y con el a haci'e, mi ta convenci cu e lo ta un inspiracion pa nan y e por yuda nan tambe ora di tuma decisionnan importante den nan bida. Dia di Betico ta un dia pa nos reflexiona, un dia pa nos celebra, pero principalmente un dia pa nos ta hopi orguyoso cu nos como un pais chikito riba henter e mundo aki a conoce un gran lider, un gran estadista, un gran tata di e pais akinan cu a logra hopi. El a logra hopi cu, claro, hopi lucha, hopi sudor cu sanger, pero principalmente pa su amor pa Aruba y esey ta algo cu hopi di nos na Aruba ta comparti.